Umbehe wa mudi. So, kwa to udi ula ndo dahoni. Udi, te udi, ye umbuhurishe ula udahoni. Sha pvondze, ye hijabu itsitrilwa udi, itsitrilwa buhuri. Naam. Numéro 7. ألا يتشبه بالرجال. ألا يتشبه بالرجال. Ngandzo hijabu iyo itsifaniane neza nguo zaho wanaume. Ye nguo ye udjoka pva hijabu itsifanihane no wanaume, hauka Mtrume halaani e mwanamshe yapva nguo za kiwanawashe, ne mwanamme yapva nguo za kiwanawashe, ne mwanamshe yapva nguo za kiwanaume. Yapvo numéro 7, ola wadisao, ye numéro 7. Ye numéro 7, bo mkana baraka, yaani, ila numéro 6, ani mdru anuke udi, ho dahoni. Uke mnunka udi. Mnunka udi. Wole wadisao, uke mna mnunka udi, sha mnunka udi, ho dahoni. Sha ho bisini, utsike mnunka udi. Utsike mnunka udi ho bisini. La. Aya, basi, halafu ye numéro 7. Ye hijabu yahaho itsifanihane na nguo ya wanaume. Uka iyo haramu. Halafu yende problème. Numéro 7 tsena. Ye problème ndo ka ngodjo parisa wanawashe, hamba ri pvala pva hijabu. Halafu hapva gauni normal. Halafu ye hijabu, hapva yapvo dju, halafu ipasulwa. Ipasulwa djau. Ari pvala ila hijabu. Halafu harenge bubu. Ila, mettre bubu normal. Harenge bubu hapva, halafu le bubu limsasanya pvapvo. Ladisa, le bubu ngilo classe classe, le bubu ngilo léger léger, le bubu ngilo léger léger, halafu limsasanya mbapvi hundja uye mba ne ziungo, halafu harenge le hijabu, hakaza pvo dju, hari la hijabu, halafu ipasulwa pvandza wata pvani, ipasulwa, halafu habali hari ola mna hijabu wa style, yaani hama sheikh, harende hande hatwibu. Ngapvo wanawashe pvokoza hijabu zahao, hama hatwibu, wandzo ya hutubu ho mimbarini, hama dina. Kutsudjona baba le fidja, bale mna hagwibu wala ngwendo, na bala sa pasulwa ngotsufikiri la djuba, yaani ngotsufikiri mande djuba ya fundi, kaudo andza uziso ka, e pvale mwanamshe ola, pvala hasa hanikwa ye shiyo ngudo hutubu, ashe, e pvala yende hutubu ho djumani, ashe tsi nde hutubu, e pvala ndi udungo swali zaidi, ashe, tsabu hapva djuba. Ah, tsabu wani mona mahapva djuba. Yaani ngotsoona mwanamshe hari pvala ila hijabu, udo andza utunde hundru ka pvala ila djuba, yaani. Hundru hama ila bushuti, hapva djoho, yaani, tu comprends? Ye ngotsoona hama pvala hapva djoho. Hapva ya djoho, hapva bushuti ya djoho. Na pvala hari pvala hapva hijab. Non, c'est pas hijab ça, ça c'est djoho. Djoho, nde ipasulwao pvanu. Le wadisao, djuba nde ile ipasulwao. Hayizo, apvo mwanamshe kana udjuwa yapvae hijabu, idjo pasulwa, au kapvo hafanihana no wanaume. Yapvo hadjifanihana no wanaume, yaani, yitsabu ya yo fidjo babala, halafu apvo ngotsodjona, hata wanazioni wa likoli, tu vas voir, même les enfants de l'école, ngotsodjona wanawashe wa 18 ans, 15 ans, 16 ans, ze hijabu zao ndizo, wasipvaya mahijabu zao ziwekeliyo. Yaani ufikiri hama ila kimono, hama ola Jackie Chan ngondo ya wane, ola disa, yaani apvo yeka haibuwa, katongolo djwa tsanganye djau, yaani ya tsanganye yafunge, uwo yafanye kibadashizi, zo izukine ze nkutu dash, hapva kimono, hama ola Bruce Lee ngondo ya wane, hau Jet Li, yaani, ngwandzo adjifananise na nguo ya Jet Li ya karate, yarenge ze djuba zaho baba hatru wakopva harimwa ze mashuhuli, ulalisa, yarenge djoho hama mrondo dahoni, halafu, non, non, non. Yaani, kutsudjuna pvo ndizo mdru abaliye ka iyo ndziani ngwendo, pvala ndizo isaibulwa ngendao, hari pvala pva hijabu. Bo, tsipva hijabu, intsi ulu, hijabu, kutsambe ka upva hijabu, iyo tsi hijabu. Kudja pva hijabu, hupvaya djoho. Hupvaya djoho na djuba, izo ndizo wapva, utsirambe hupva djoho ndzidu. Ça veut dire c'est djoho noir. Toi, tu as mis djoho, ou djoho noir, ou toi, tu as mis djuba noir, hupva djuba ya noir, hupva djuba nyangu ya noir. Non, c'est ça, c'est normal. Hayizo, iyo nde numéro, bo watukufu. Iyo nde numéro 7, iyo nde numéro 7. Ikao apvasa yinu irendeha à la mode, ngiyo mode yaho wandru waipvaya. Haya, numéro 8, c'est le dernier. Numéro 8, oharimwa ze conditions zahe ze hijabu za halali ndjema za husilamu. Ye condition ya nane, yambilwa ndrini? ألا يكون شهرة. ألا يكون شهرة. Isaro harimwa ila indrini, apvasa numéro 8, ألا يكون شهرة, ngandzao e hijabu ila, ike kutsuipvaya ho mode. Kutsuivaya ho modi. Ngoivayo udjisitiri na mastehi, ndradji mbapvi ihustehi udjistehi. Kutsuivaya ha modi. Hauka mtrume hamba ukana, harimwa hadisi, haina mndru pvokao, haina nguo yavaya nguvayo ho modi, sha katsuvaya djisitiri mwanamshe, ngudjo vazwa wo modi wa jahannama. Ai, la hawla wala quwwata, hadisi yo ndziro. Je, oui. Haina mwanamshe uvayo nguo, sha katsuvaya ho uka ngudjisitiri, yare Mngu, sha mndru nguva uka mdungo ye hijabu ya modi, yaani ye ngudungo sha ndeze modi. Uka ye modi dayi, ngapvo bwibwitsilo, hijabu tsiyo ya modi 2018 nde alawa. Awi ye mwandzo iyo. Aye, hijabu kutsu nono, ngamwandzo hijabu yalawana nde marque spéciale ya Dubai. He, halafu muzise yapvo nono mwandzo ye modi spéciale ya Kuwait. Ngwandzo ye modi ya Kuwait. Ye wewe, ngwandzo ye modi ya Azerbaijan. Ye wewe, ngwandzo ye modi ya tsidjinda hupvi, yaani, ye katsuva djisitiri, katsu sha ngwandzo yadungo modi, ngudungo ye cadence. Ngudungo ye cadence, yapvo iyo tsi hijabu, idjoka ukana adjiri, wala idjoka ukana thawabu, au kawe ngovayo nguo ya kimodi, ngodungo ukaila ndo modi wa Dubai, ngovayo ukaila nguo ya modi wa Kuwait, ngodungo ukaula modi wa Shikomori, ngodungo ukaula modi wa Shizairi, ngodungo ukaula modi wa Shiburundi, ngodungo ukaula modi, ngodungo modi, sha kudjavaya nguo ha Mngu sha udungu modi, izo, iyo hatwari, iyo ndziro, izo condition nane, huit conditions za hijabu ya kiislamu, bo wanashe hatru, bo wadzadze hatru. Narendelee ba ze ndrongoo ngizo zindji na ze minuti kazitsi zindji, ngasina 15 minutes qui restent. Naam. Ribakisha na 15 minutes, ribakisha na dakika 15 nde zabaki, 15 minutes nde zabaki. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo harimwa ye aya yadunga pvanu, nda yinu 63, numéro 63. Sa tsimwambiyani ze conditions za hijabu, oharimwa usilamu, ye nguo, le gauni, shele mradju wende gauni adjoka uvaya, ne ze conditions zahayo, tsimwelezani piya zo huit. Haina mndru na ishiliye ndro zila namwambiyani zo huit, mndru azangaliye ndro, mndru atsifanye mzaha. Naam. Apvaha ngaridjo harimwa aya ili ridjo wona kiswa za sa tsena zilo muhimu, aya numéro 63. Mnyezi Mungu ngurelezo, يسألك الناس, ngwahuzisao o wanadamu bo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, عن الساعة, ngwahuzisao e ntsu ya kiyama. E kiyama ndi? Yo bangweni kiyama ndi? Ye pvanu e kiyama ndi? Badi la hale rambilwa e kiyama ngedjao itso hudja, badi ngiyo hule. Wambiye bo Mtrume, قل إنما علمها. Wambiye ukana e ilmu yahayo, e udjuwa e kiyama, o usiku wahayo, no mwezi, no mwaha, عند الله, iyo ngiyo hosoni mwa Mungu. E udjuwa e kiyama, Mnyezi Mungu wayeshe, وما يدريك, e ngodjuwo dje bo Mtrume, au bo mwanadamu wauzisa Mtrume, لعل الساعة تكون قريب, hwenda pvanu e kiyama isa ngiyo karibu idja sha kutsudjuwa. Ngapvo wandru wadungo na e kiyama hule. Mnyezi Mungu ngwambo ka, وما يدريك, e ngodjuwo dje. لعل الساعة تكون قريبا. Mkinisha pvanu e kiyama isa ngiyo approche, na kutsuzidja. Ngapvo wandru wadungo uzisa Mtrume ke pvanu e kiyama ndi, badi e kiyama hule. Ngapvo wandru keka mwambiye ukana, ngaridjo ona na bangweni kiyama, yahamba iho hule. Halafu Mungu amba, وما يدريك, e ngodjuwo dje ka iho hule, hule nahu. لعل الساعة تكون قريبا. Pvanu mkinisha ka pvanu e kiyama isa ngiyo karibu sha kutsudjuwa, yo ketsi hule. Mkinisha mndru alale wadjuhe watasa unde c'est fini. Pvanu ye kiyama ivumbulwao. Mkinisha wandru walale. Pvanu eka wandru walala wadjuha wandru le djuwa liroha hulala tsoya basi, pvo e kiyama isa idja. Yumkinisha rilale leo maudu ridjo rihundre, kapvatsi mhunu wala hula. Ngapvadja ba sha Dajjal kadjadja, izo ngadjo dja après izo. Sha Dajjal kadjadja, izo hamwa ndeze alama nkuu. Izo eka zidja, yo mndru kana udjo atubiye. Izo zindrwadji, yo basi, yo kuna udjo utubiye, kuna udjo ustaghfiru. Pvanu eka ze alama nkuu zahe kiyama zandisa, ndzima yandisa. Yapvo basi, pvanu e malaika, wandzihao ze ndjema ne ze mbi, apvo tsoba ye shiyo, ye livre, livre fermé le livre, waheza ho mbinguni. Wendza. Utsundza. Pvanu kwana kaulinda Dajjal yadje. No. Wokana kaulinda Yaajuja na Maajuja yadje. No. Wokana kaulinda Mtrume Isa dzubi, djindrini izo. No. Itsafira hawa iyo. Yeka ze alama nkuu zahe kiyama zandisa, ye ndzima premier yandisa, apvo basi. Yapvo yatubiya, tubiya, yatsuwa hatubiya, kadjatubiya, yafanya ndjema hafanya, yatsufanya kadjafanya. Yo kapvatsi uka udamba, pvala kweli kiyama isa ndisa, apvo hamna swali. Non, non, c'est fini. Le temps, c'est fini. Apvo ihisa. Apvo ambilwe filmu ihisa. Yapvo e filmu, c'est fini. E filmu isa ihisa. Ukuna kaudjo da baba, astaghfirullah. Amdjo andiso pvaya ndo rangu leo beki ya matsiyo, ze alama zandisa, Juja na Majuja tsawa wasa wadja. Non. Eka wo wasa wadja pvo bahi, kuna udjo tubiye, kuna udjo staghfiru. Yapvo basi, fermé, c'est fini, c'est fini. Yapvo c'est fini, c'est fini. Eshele pvanu ngapvo wandru wadingo djinika projet ka kiyama hule mdjo wake ntubiye, ngodjo ka tubiya sanga. Ayi, eka tsiono le djuwa liroha hula latsoya, eka tsiono Juja na Majuja wadja, eka tsiono Dajjal hadja, eka wadja. Yapvo iyo tsi wakati utubiya, yo hambwa yapvo iyo nde kiyama isa ihimi, yeziyo zibalwa, haina mndru asa handzihwa, iho handzihwa, basi c'est fini. Welewa hadisi? Yaani, ngaridjo ulala 3 jours. On va dormir 3 jours. Sans matin. Ngaridjo ulala ntsu ndraru 3 jours. Wanadamu watsolala 3 jours. Eka risa rilala 3 jours. Rilale ridjuhe. Kapvatsi tasi, kapvatsi asubuhi. Wandru watsolala, kapvatsi asubuhi. Asubuhi kaja. Ayi. Wandru wako uswali, wangalie ze montre. Wadjamba she, inu midi, inu suswali adhuhuri, waswali. Wandru waridalale, wadjuha. Kapvatsi mtsana, inu 4 heures, nde lanswiri, waswali. Ha. Inu nde maharibi, waswali. Kapvatsi mtsana, kapvatsi djuwa lidjo wala 3 jours. Pas du tout, kapvatsi djuwa lidjo wala 3 jours. Wandru walala. Kapvatsi udjuwa mba ndrongo kabala ngapvo kiyama. Mndru kutsolala mbe bali masihu nga umale, basi, ulale usiwa udjuwa, udjuwa, udjuwa. Ye quatrième jour, hodjuha pvo tasi. Ridjuha ngarendo hazini, pvala usa upase nguo, usa uhantso mkoba, usa uhantse mapesa ne karti, mndru asa prépare ngwendo hazini, hodjuha pvo tasi djau dra, Mnyezi Mungu amba, "وجمع الشمس والقمر." Ngaridjo parisa le djuwa no mwezi, ziroha pvwadzima ngazidjao. Basi, c'est fini. Ndele djuwa no mwezi, ritsopara djuwa na mwezi zilawa mahala moja zisidja subuhi pvale. Ngaridjo parisa le djuwa no mwezi ziroha wakati udzima, o mwezi nele djuwa zidungana pvwadzima djau ngazidjao. وجمع الشمس والقمر. Wakati ngodjamba, mwanadamu ngudo shangaya, يقول الإنسان يومئذ أين المفر، erifanye, eritalenda, كلا لا وزر. Kapvatsi pvo taliya. Ye yapvo ritubiye. Non, c'est fini, kapvatsi za utubiya. Ah, non, non, c'est fini, c'est fini. Mtrume hamba ukana, eka le djuwa lisa liroha hula liko utsweya, quand le soleil sortir le contraire, c'est fini. Yapvo kapvatsi utauba tsena. Yapvo e malaika, eka wandru ngwadjuwa pvo tasi pvala le djuwa hoheya, wandru wadjuwa wone le djuwa, e malaika, wola Rakibu, wandziho ze ndjema, na Atidi, wandziho ze mbi, Atidi, ngwatsingo ba ye livre yahaho wambe ukana, bye bye, ngaridjo honana pvo bangweni kiyama, izo wafanya, sa rizandziha pvanu, registré, izo wafanya reze mbi reze ndjema, registré, ye shiyo shinu, ngodjo enda wanikwe ntsu ya kiyama, usome izo waka ufanya, bye bye, ngarendo zatru, pvaho, ha, ha, pvala tsifikira mdjo wahe nitubiye, tsifikira mdjo wahe, ngodjo kwa tubiye, c'est fini, le temps c'est fini, wakati wisa ngaribale shere zatru, wendza. Yapvo wakati yo basi, yo ambwa temps perdu. Beshwa huswali hata yo temps perdu, kana kandzihwa, yo temps perdu, yapvo kana kandzihwa, ngodjo kandzo leo. Beshwa wakati ula huono e fidjo ila le djuwa lila hudjuha utawaza, Allahu Akbar. Swali hata, yo ketwandzihwa wakati u. C'est fini. Urenge mapesa yaho, wala tsaba mdjo kotowa swadaka ndjawahi, wala ngamina 5000 euros ho banki, ngamina 6000 euros ho banki, keri nirenge mapesa nitowe swadaka. Hindri, c'est fini. Besho utsorengo pva wandru piya, c'est fini. Ngapvo mwana mayatima, c'est fini. Ngapvo wandru tsawala wasomesa o Kur'ani, c'est fini, c'est fini. Mapesa basi, wakati ngudjo nzo, ayi, mapesa la ndjawahi natowa swadaka, mi ndjawahi nafanyao, ndjawahi nafanyao. Wakati wisa, c'est fini, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Ayizo, iyo nde maana Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yamba ukana, nambeze mtubiye, nambeze mstaghafiru, raha le djuwa ledjaroha, iho likutsweya. Lazima mfanye haraka, mtru apveza afanye ndjema, atowe swadaka pvasa, swali, yeshile darasa, usome Kur'ani pvasa, raha le djuwa ledjaroha, hula uka wakati basi. Wakati yo weka uono yo basi, apveza dunga apvo piya katswa, apvo kunandzishiwa. Wakati yo djudja ngudjo, djudja na madjudja wadje, yo piya, apvo basi, apvo ngawe temps perdu. Dadjale hadzubu ngawe temps perdu. Da temps perdu, apvo ngawe temps perdu, bo mkana baraka temps perdu. Imma Dadjale adja uvure, undje mroni direct, au Dadjale adja ubakishe na zila wafanya, uvuke, uka kutsumu amini, au ngumu amini, sha kuna handzishwa ndjema tsena. Apvo ze ndjema zaho zisa, ze mbi zisa. Imma ngodjo amini Dadjale, umdunge, au tsimu amini, ubaki na zila wafanya, sha kuna kahendjeziziwa hata, hata. Ayizo watukufu, iyo nde maana pvokwe aya yinu, eshele ntsidjo letsa haku, comme ça on peut, tsonda répéter, Mnyezi Mungu amba harimwa aya yinu numéro 63 ukana, يسألك الناس, ngwahuzisao bo mtrume, numéro 63, harimwa aya, ili ridjo timizi ndro, ngwahuzisao bo mtrume, ukana indrini, عن الساعة, ngwahuzisao entsu ya kiyama. Iso ndemande, ipvane kiyama ndi, bangweni kiyama, iho hule, kiyama hule, mtsiri hadaye, hari kiyama, iho hule, raha kartsi iho, ngapvo ze alama, ne ze alama, zidjoka hudja, badi pvanu ze alama ze ntiti zidja. Ze alama za hari zidja, eza baki nde ze nkuu, izo ezandisa pvo bahi c'est fini, kuna udjo utubiye, yapvo c'est fini. Halafu ngolindo rilale pvo masihu. Hodjo hapvo tasirunde le djuwa liheya, ule hasara. Ye mapesa yaho yake yapvo bure ule hasara. Ye ze ndjema ulate, ngolindo urate. C'est bizarre. Ngolindo urate uhundre madjitso. Ngolindo uhundre madjitso na hasara. Izo Mnyezi Mungu hamba ndrini, ngwahuzisa we kiyama. Qul, wambiye, innama ilmuha inda Allah. Ye udjuo, ye ilmu, ye udjuo ntsu ya kiyama, e ndini, e saa ngapvi, ye Mnyezi Mungu nde udjuo. Wama yudrik, e ngodjuo dje. Laalla saata takunu qariba. Hwenda, pvanu e kiyama hwenda, peut-être c'est proche. Pvanu mkishe kiyama ngiyo karibu maudo ushao udjuhe uhundre kiyama idja. Mratsifanyile mzaha, mratsulo taka yo projet iho hule, katsi hule. Laalla saata takunu qariba. Mnyezi Mungu ngwelezo, inna Allaha, hakika Mnyezi Mungu, laana al-kafirina, halaani ye makafiri, wa a'adda lahum, hawaandaliya adhaban sa'ira, hawaandaliya adhabu ipvisao. Sa'ir, mbe ndru pvoko yo upvisa, c'est fort, yo upvisa swafi. Omndro ngapvo dzina laho moro lihirwawo sa'iran. Mana sa'ir mbe ndru ipvisa uswafi, isipvisa ta. Ndi mana sa'ir, yani tasa'ar, upvisa swafi. Mnyezi Mungu hamba, wa inna Allah, hakika Mnyezi Mungu, laana al-kafirina, halaani e makafiri watso ukubali Mnyezi Mungu na mtrume, wa a'adda lahum, hawaandaliya adhaban, hawaandaliya, wa a'adda lahum sa'ira, hawaandaliya wo mndro upvisao. Khalidina fiha, wadjwenda wakaye harimwa omndro uwo daima, khalidina, wakaye ho daima kwana uroha, abadan, daima wakaye ho kwana uroha. La yajiduna, kwana uparisa mndru harimwa omndro uwo, waliyan, mndru mwandzani udjo wahifadhwi, wala nasira, wala mndru udjo wa protéger, ya watowe harimwa lebaya. Wandru wakufuru Mungu, watsoandza amini eza Mungu, ngwadjo uhundra adhabu, la yajiduna, kwana uhundra waliyan, ami, kwana uhundra mwandzani wa wasauver, wala nasira, wala mndru wa wasaidia watowe harimwa lebaya ilo. Mnyezi Mungu ngwelezo apvasa owandru wadjoka uka mndroni, mengoni mweze danger tsa zinu, subhanallah, na mwishe hatwari inu. Mnyezi Mungu hamba ukana, ngapvo wandru ikao ngwadjoka uka mndroni. Enda wa. Pvwa wandru watsoparihana harimwa moro, halafu watso regretter. Ye ngwadjoka uregretter ndri. Ishiya, Mnyezi Mungu hamba ukana. Mnyezi Mungu ngwelezo, mwishe aya, batsa inu apvasa nde aya numéro hindrini, bo watukufu ngaso harimwa aya numéro 66. 66, Suratul Ahzab. Mnyezi Mungu hamba ukana. Yauma, ndo usiku ikao, tuqallabu wujuhuhum finnar, wadjo doka usiwa harimwa omndro, ouso, udoka usiwa harimwa omndro, hama mndru hoho brochette, hau mndru hoho mfi. Subhanallah. Ishe Mnyezi Mungu lezo, amba ngapvo wanadamu ikao ngwadjoka moroni, pvwa wandru, watsoingizwa moroni, watsogeuziwa, mauri mndru asihoha brochette, umauri usihoha mfi, mfi ile, usikaza harimwa moro ile usihoha. Mana uso lazima ugeuze. Usigeuza djau, hata hula huive, après utsigeuza djau, uive. Halafu Mnyezi Mungu hamba, yauma, ndo usiku ikao, tuqallabu, watsogeuzewa, watsodogeuziwa, wujuhuhum, ouso, ndo uso, ngaukausiwao, finnar, harimwa omndro, ngukazwao uso djau, harimwa omndro, upve hata hama brochette iko kwa, upve hata, waride malaika mbe, namgeuze, namshange position. Halafu ikausiwa djau tsena, yakazwa hunu. Hunu hupvisiwa hata leshishiyo omndro udo ndjia ya hoho ndro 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 hata uhise. Haya, namumkause hunu tsena. Yaridi yakausiwa position, yakauswa hundja. Yapvisiwa moro ule umbise hata huive. Haya, namumkause hundja utsena. Yakauswa shaitswa dja, yakauswa hundja. Yapvisiwa hunu owengwe upvisiwa moro uvuhohe hata yadambilwa haya, namumkause tsena, ndo wengwe, cerveau, halafu ishitswa shikazwa djau tsena haya, halafu ipvulwa pvanu, pvanu pvwatsopvulwa pvanu, ledaha linu, litsopvulwa pvanu, pvwatsorengwa mshintru ikatwe pvani, halafu moro usingia swafi harimwa cerveau, usihoha, cerveau isihohwa mauri brochette, la hawla wala quwwata illa billah. Cerveau isihohwa mauri brochette, isikatwa. Pvanu pvasikatwa, halafu moro undjie hula udohoha. Ye cerveau idohohwa hau moro ule usihoha. Ye mndru wele asitabi hata yatimizi. Après, yandise ye mba, après nde mba. Utsomlo kaya, tswa c'est bon, sha si hoho, haya, nde mba, yafwe mba irengwa, ikazwa ma brochette, ipasulwa, yakaziwa doho kwa ishemeza. Haya, mgeuze, ageuze hunu, ya hoho hata, basi kasa ono ze douleur, ze punition, ye ziungo sa zihoho hama uri brochette, ngazidjo uridi ziredjei, zitsoregei mara ya pvili tsena. Zitsorudi tsena ziregei mara ya pvili tsena, andise tsena uhohwa. Deuxième fois, subhanallah. Yaani kasa hapviye ziungo, hasa hashanje ze position, wo uso hahohwa, hunu hahohwa, hunu hahohwa, hunu hahohwa, mba hahohwa, ngudjorudi tsena, yaredjeziwe ziungo namna zakaya. Yaani ça veut dire c'est deuxième fois, troisième fois, jusqu'à sans fini. Ngurudi yaredjeziwa. Ye ziungo ngaziredjezwa namna kaya, yarudi yandise. Yambe, wala kazidjesa, kazidjesa.